Taladro de columna diseñado para quienes necesitan perforaciones rectas y precisas en trabajos de taller. Este tipo de herramienta fija la pieza y mantiene la broca estable, evitando desviaciones comunes cuando se trabaja con un taladro manual. Es una solución práctica para madera, metal y otros materiales donde la exactitud marca la diferencia. En el día a día, se utiliza colocando la pieza sobre la base, ajustando la altura y bajando la palanca de forma controlada. El movimiento vertical es firme y constante, lo que permite repetir perforaciones con la misma profundidad y alineación. Esto resulta especialmente útil al fabricar muebles, soportes metálicos o piezas que deben encajar con exactitud. El modelo Aisome taladro de columna 800 vatios BG518801 ofrece una potencia adecuada para trabajos exigentes en un entorno doméstico o semiprofesional. Su estructura estable reduce vibraciones y aporta mayor control durante la perforación. Esto se traduce en acabados más limpios y menos margen de error, algo clave cuando se busca precisión real. Está pensado para aficionados al bricolaje avanzado, pequeños talleres, carpinteros y personas que trabajan proyectos mecánicos o de fabricación casera. También encaja bien en espacios donde se requiere repetición y consistencia en cada perforación. El Aisome BG518801 cumple con la función esencial de un taladro de columna: ofrecer estabilidad, potencia y exactitud en cada trabajo, facilitando tareas que requieren un nivel superior de control.